Útvarpssaga á Selfossi, FM 99,1. Þú ert að hlusta á morgunútvarpið á útvarpi sögu. Nú komið sæli hlustendur aftur, nú við heldum hérna áfram í morgunútvarpinu, Edith Alfarsdóttir og Jóhann Kristjánsson, ég ætla það að stríða þér Já, það ágætt að stríða mér af því að ég gleymdi hvað hann hétt hérna daginn, sko, þannig að það væri vel, hérna maður líku vel Hún varstu vel höggi, já Já, það má nú segja Nú, við erum nýbúin að tala við hann, hérna Ólaf Dýrmundsson, hérna fyrirverandi eða landbúnaðar ráðunaut og mjög áhugavert og þetta matvælur ekki hvað það skiptir mjög, hérna landa miklu máli og við þurfum að fara að hugsa þessi mál miklu hérna meira og af að meira alvarleika og sjálfbærnina nú við erum komin með hann Helga Helgason frá Íslensku þjóðfylkingunni og við vorum að ætlum að ræðum hérna þjóðernis populisma en Eiríkur Bergmann stjórnmála hérna prófessor já Hann hérna var daginn hana á Rú að ræða þetta og hann talar það að þessum sagt það sem svo mikil aukning á þessum stjórnmála öflum í Evrópu og út allt og það sem að mér fannst vera hérna og vakti athygli mín að það var það hann talaði að þetta þessi flokkar væru með þunna hugmyndafræði Já, og þetta var ekki kallað fram af tilfinningalegum nótum, segir hann. Og ég einmitt, hérna, gat nú ekki annað en að hérna, velta því fyrir mér hvernig þetta þegar við erum að tala sem sagt, flóttamenn og hælisleitindu vegna þess að þá er alltaf verið að vísa í tilfinninga sem er fólkskiluru, það er hérna, þá er það notað óspart og þá er það allt í lagi. En góðan daginn Helgi Já, góðan daginn Velkomin Takk fyrir það Nú þið náttúrulega, já, hérna íslensku þjóðfylkingunni Þið náttúrulega hérna tilheyri þá þessum flokk sem að hérna Eiríkur að vitna í Já, já, við gerum það væntalega Við hérna, við erum þá væntalega líka með svo þunna hugmyndafræði varandi stefnu til dæmis sem svo að vilja bæta kjör aldraðar og öryrkja það væntalega eitthvað sem að fellur undir þunna hugmyndafræði hjá honum Já. eða hvað þessa hérna, það sem að ég vil nú kalla alþjóðahyggju populisma það byggir á ákveðnu hugmyndafræði að öllu skuli steypa saman og það er náttúrulega þessi menn sem er að kalla aðra þjóðernispopulista sem að vilja stjórna umræðinni og upp úr því að vel spretta flokkar sem að þeir kalla þjóðernispopulisma vegna þess að fólk er náttúrulega bara orðið dauð þreytt á því að einhver minni hluta hópur í þjóðfélaginu
leifi sér að segja öðrum hvaða skoðanir þeir eigi að hafa. Mm-hmm. Og leifi sér að reyna að stjórna, já, til dæmis bara útlendingastefnu heillar þjóðar. Mm-hmm. Og því miður í krafti, jafnvel, og með hjálp fjölmiðla, eins og ég segi það bara berum orðum, eins og til dæmis 365 miðlum sem að hafa verið mjög duglegir við það að útbreiða þennan boðskap. Það er að segja að hér skuli vera opin landamæri og þeir fjalla mikið útlendinga sem að hefur verið eða á að vísu landi og ríkis fréttastofa ríkisútarsins hefur líka gert það og stundin og stundin. Já og það hefur nú verið meira sér þannig sko að þetta er algjörlega grímulaust, þið vitið flokkur eins og hérna íslenska þjóðfylkingin. Mm-hmm. Við höfum hérna áleiktað til dæmis gegn útlendingalögunum, mm-hmm. sent öllum fjölmiðlum það. Það hefur ekki fengist birt, þeir passa sig á því að birta það ekki. Yeah. Síðan mæta tveir, þrír, fimm manns kannski nýri innaríkisráðandi, mm-hmm. eru þar með háaða og óspektur og ofbeldi jafnvel. Mm-hmm. Og það er bein útsending í sjónvarpi allra landsmanna frá þessum svakalegu mótmælum. Þannig leifaði sér að stjórna þessar umræðu og ætla stjórninni. En við erum bara að spyrna móti því, við erum búin að fá nóg. Jú, og talandi tilfinninga sem ég, að því þetta er heldur ekkit annað. Þannig verið að sýna tilfinningar hérna, fólksatna í þessum mótmælum eins og þú segir að koma hérna 5 eða 10 eða hvað svo sem það eru margir. Og þetta er líka sem sagt að því hérna, það er verið að breyta þjóðfélagsgerðinni líka. Þú veist að því þú ert að tala fámennan hóp sem er alveg rétt sem að er að kúa sem sagt aðra til þess að opna allt og tala og þetta er svo mikið lítisvirðing að vera að tala sem sagt þessa þunnu hugmyndafræði og tilfinningasemi að því að hérna núna eins og ástandið er og maður hérna sérst, er endalust að fá fréttir af sérst, fólk, báristöðu hérna fólk á ekki hérna ofan í sig og hérna og fátækt hérna barn aldrei verið eins mikil á landinu. Mm-hmm. Ég er alltaf að fá upplýsingar fólk sem að býr í bílum, hefur ekki efna á húsnæði og hérna en þetta er ekkert fjallað. Nei. Og síðan þessi nýju hérna útlendingalög sko, að því að nú erum við að opna þetta og það er engin hérna mörg að virðast allir geta hérna þá fengið hérna hæli ef þeir vilja. Mm-hmm. Og hérna og það er að gera rétt hjá mér, já, ég veit ekki hvort að þú hafi lesið þessi nýju hérna lög. Það er enn helgi hérna, já, fór ég bara heila helgi við lögin og við rættum um þetta. Margt mjög skrítið í þessu lögum. Þau eru nefnilega að mörguleiti mjög skrítið, auðvitað er náttúrulega eins og í öllum svona lögum er eitthvað gott og eitthvað jákvætt, sko, en þegar að, sko, hérna, mínusutnir eru farin að vera fleiri en plúsarnir, þá verður maður náttúrulega að staldra við og hérna að stoppa. En það er líka þannig að það er ekki hægt að neita þeim hérna, að fá ættingja. Nei. Og það er engin takmörk eða ekki támark á hversu marga ættingja þú getur fengið. Svo er engin skilgreining hvað telst ættingi? Nákvæmlega, ég ætla að fara að segja það líka. Já. Þannig að þetta er stórfjölskyldan. Mm-hmm. Þannig að þú getur fengið hérna, þú veist, alla, já. Og þannig að þú getur bara hópur, 80 manns eða eitthvað eða 100 manns. Já. Alla eins og ef ég horfa yfir mína hérna ættingja skilur þú veist þá er þetta fljótt að telja upp í 100. Svo er annars skrítið sem ég hef nú bent á kannski og sagt hér frá að það er sko að þeir sem lendi í mannsari þeir eru betri stöð að þau koma hingað sem flóttamenn. Já. Sem er svolítið merkilegt að það sagði eða þú ert mannsals í mannsalsmáli fórnarlamb þá farið að koma hingað að vera bara 6 mánuði svo er ég vísað út. Þannig að það er skárra fyrir það koma ykkar sem flótamaður. Já. Og þetta er auðvitað óviðunandi staða fyrir fórnarlömb mannsals. Mm-hmm. Og bara gott dæmi mismununa. Það er margt skrítið í þessu. En nú eru Svíjar að herða hérna sín hérna lög. Já, þá var einmitt fréttum það í gær. Já, og þannig að þetta er allt við erum alltaf á skjön einhvern veginn og það er hérna undarlegt hvernig hlutinir er alltaf að þróast hérna á landinu. Mm-hmm. En mér langar bara aðeins að ég ætla að klára þetta aðeins að ég fór að hugsa út í þetta með hérna, hvernig við hugsum að og með sko að því að hann tala líka um að hérna,
það sé alltaf verið að tala að sé verið að eyðileggja hérna norræn velferðarsamfélög og hann talar þjóðrembingshátt Já, hann er ykkur já, í þessu viðtali Já, já, og mann finnst þetta daltið skrítið að því ef það er það þjóðrembingsháttur að hérna, þykja væntum og vera stoltur af þjóðsynni og þjóðrembni þú veist, hérna, íslensku tungu og íslenskum gildum já, já. Og þetta er undarlegt og svíjar er náttúrulega að loka á þetta ég veit að Danir eru að draga úr líka og normenn að sem sagt, sko velferðarsamfélagi skiptir okkur máli Já, já Og við getum ekki hleyft öll minn. Nei, nei, þetta náttúrulega þessi útlendingastefna sem að þessi ákveðni hópur vill reka, ekki bara hér heldur, annars þar ég að vera búin á Norðurlöndum, hún hérna óhjákvæmilega á endanum lítur að blanda inn í umræðinu velferðarkerfið okkar vegna þess að þetta snertir náttúrulega velferðarkerfið, allt þetta fólk sem að þarf síðan á þessari hjálpa að halda sem að þeir vilja veita, en eru núna reyndar eins og svíjar bara hreinlega að draga í land og ég tók eftir í einu viðtali við þennan fræðimann hérna Eirík Bergmann að þar heldur hann því fram að þeir flokkar sem að séu með svona hugmyndafræði séu raun nínasískir flokkar og þar talar hann það sko að sigur formúla þessara flokka felst í því að blanda saman þjóðrembingshætti og áherslu á norrænt velferðarkerfi. Ég verð nú að segja, ég hérna get ekki alveg sko skilið svona málflutning og mér finnst þetta svona hálfgerð, já, frekar ógeðfeldur málflutningur. Við, til dæmis íslensku þjóðfylkingun, við erum bara íslensku flokkur, við erum að stopnan vegna þess að okkur blöskra það sem er að gerast hérna. Eins og ég sagði áðan, við viljum bara spinna móti því að hér sé kannski 20% hérna þjóðarinnar sem að aðhyllist flokka sem að eru sko deyjandi. Að þeir hafi svona mikil völd í fjölmiðlum að þeir geti stjórna umræðinni og við sjáum alltaf það sem er að gerast á hinu Norðurlöndunum. Við erum ekkert sérstaklega að taka upp þessa stefnu vegna þessa að hérna, við teljum að þetta sé ykkur sigur braut í stjórnmálum. Þetta er engungu, ég hérna, get alveg fullert það, þetta er engungu vegna þessa okkur er annt landið okkar og við höfum, eins og ég segi, séð hérna, það sem er að gera stannastar á Norðlöndum. Hérna, ef að þeir vilja kalla þetta þjóðernis populisma, þá er það bara þeirra mál, það er allt í lagi, við munum þá náttúrulega bara koma fram með okkar rök hverjir við erum og að hverju. Við kannski líka horfum á sko, hérna, þetta er einhvern veginn, þeir eru bara að auka flóruna, þetta auka valið fyrir fólkið og hérna Já. Það má alveg að segja að allt þetta svo gæla góða fólk Já. Síðan er, sko þó að tala í sér frjálslind, þá er það mjög íhaldsamt Já, það er sko eins og ég sagði, það er þessi líka, finnst mér þessi alþjóða hyggju populismi sem að hérna verðist ráða för hjá þessu fólki, það á bara alltaf verið opið og þetta var mjög merkilegt viðtal sem að þið voruð hérna með við hann hérna Ólaf áðan hvernig það að ráða okkar eigin málum til dæmis í hérna varðandi í landbúnaði skipti rosalega miklu máli en fjölmiðla þeir sem að ráða fjölmiðlunum og eru á annari skoðun þeir halda öðru fram og kæfa sko markvist niður rattir eins og hjá Ólafi sem það eru bara skynsamar Já, þetta er ekki bara skynsemi að því að matvali öryggið skiptir okkur sem eiland gríðarlega miklu máli og er aðalatrið í þessu Já. Og það er náttúrulega ekki drætt það út frá því og það er nákvæmlega eins og sko að því að ég vil, mér finnst þetta nú og mér finnst þetta svo hlægilegt orð sko þjóðurnis populismi þannig ég ætla ekki að tala populisma á fyrir alþjóður hyggjuna eins og kallar þetta réttilega en bara þegar réttrúnaðurinn er orðin svo mikil í fólki að það er að reyna að telja okkur hinum trúum að eitthvað sé neikvætt eins og ég segi, hvernig getur það verið neikvætt að þykja væntum þjóð sína og land tungu sína og íslensk gildi þetta er svo mikil afbökun og það lítur hver heilvita maður að sjá að þetta gengur ekki upp
og með velferðar samfélagi þá verðum við náttúrulega hlúa því og við getum ekki tekið á móti öllum. Nei. En því að við fengið náttúrulega töluverðan hérna meðbyr og það er vöntun á svona afli sem að hérna hvað var að segja, stiður þessi gildi, þessi íslensku hérna gildi og að venda hérna þá hérna samfélagið og að það sé ekki bara hérna fámennur hópur sem að getur breytt samfélagsgerðinni hérna á þess að spurja megin þóra þjóðarinnar hvort að hann vilji það en hérna þegar fengi líka því mér fannst að vera svo hérna áhugavert að því eða aðteglisvert, það var ekki áhugavert kannski en aðteglisvert að hérna sjá hjá okkur að það verða hóta fólki sem er skráða á Facebookasíðu íslensku þjóðfylkingar. Já, já, það að er. Að maður megi ekki vera þar að því ég er nú inn á þeirri síðu eins og fleiri hérna svo sem flokks síðum, ég er inn á pírata síðunni líka. Já, þú ert bara inn á öllum síðum. Já, alltaf vera alltaf mann inn á einhverja síður. Já, þú er alltaf fjölmiðla kona og þú ert að fylgjast með, það er alltaf skiljanlegt, en það er rétt hjá þér og að það eru einstaklingar sem sagt eru að láta vita því að þeir séu að skrá alla sem að séu til dæmis vinur okkar á Facebookinni. Já, hvað aðalur eru þetta? Skiptir nokkuð máli hvað aðalur þetta eru, þetta er bara einhver sé að hóta þessu. Þetta er svo absúrt að fyrirgefðu hérna slettuna Ég veist nú bara þurfa að segja frá hvað aðalur þetta eru, víst að þeir eru að skrá aðra þá kannski rétt að bara fólk setja það minni hvað að þetta er akkurat að það er að vekja umræð allaf það, hvað er eiga sér stað, er kúunin í lagi? Já, ég meina þetta er bara típist, ég meina fyrir einmitt þessa umræðu og þetta fólk sem að vill stjórna umræðunni. Ég hef líka sagt að þetta sé einmitt svona og hef sagt ég hef áhyggjur af þessu fasista daðri hjá ákveðnum hópi vinstrimanna sem að gengur út á það til dæmis að beita ofbeldinni í innanríkisráðuneyti til þess að reyna fá og hafa fengið, hugsaðu ykkur, þeir hafa hérna haft áhrif á stefnu íslenska stjórnvalda og stjórnsýslu í þessum málum með 5-10 manns með því að berja allt utan í innanríkisráðuneytinu. Þetta er náttúrulega bara fáránlegt og þetta er ofbeldi, þetta er hluti af fasisma og það er einmitt hluti af fasisma líka til dæmis að vera látt skrá fólk niður, þið veitum nú hvað Stasi gerði í Austur-Þýskalandi. Já, það minnir svolítið að það sko. Já, ég meina þetta er svona típisk hættumerki fasisma hjá ákveðum hópi Íslendinga sem að það er náttúrulega að verjast og berjast á móti. Já, fólk láti ekki kúa sig að þó svo einhver hóti manni því að maður sé á einhverju hérna, skráður á einhverju Facebookasíðu fólk þóri ekki að vera þar líkur. Það voru mitt margir sem að manni ekki nákvæmlega hvernig þessi fæsla var sko, það sem að var látið vita af þessu en það varð alveg runan undir að fólki sem að skráði þessu undir nafni og benti þessu manni á það að endilega skráðu mig, ég skammast mér ekkit fyrir þessar hugmyndir að vera fylgjandi íslensku þjóðfylkingunni og þeim hugmyndin sem hún fer fyrir. Þannig að hérna, ég held að líka það að hafa stopnað þennan flokk íslensku þjóðfylkinguna og tekið það að þessari heitu kartöflu sem er til dæmis eins og moskur og hérna, þessi umræðum íslam, hugmyndafræði íslam og varðandi innflytjendur allt þetta þetta sprengdi svolítið upp burtu ákveði múr held ég í þjóðfélaginu, það var allt í unu fólk sem að sá að við þorðum að stíga fram skömmuðust okkar ekkit fyrir það og það mér finnst það eins og þá hafi allt í unu fólk svona létt það sá sko að það að það eru fleiri sem að hafa þessi skoðanir og það þarf ekki að skamma sín fyrir þessar hugmyndir og við erum alveg tilbúin til að standa keik fyrir þeim hugmyndum. Já, þess vegna finnst mér svo mikilvægt að tala ég meina nafnið á einhverjum aðlum sem er að hóta skipt ekki máli heldur að þessi hótun skuli eiga sér stað og að við tökum þessa umræðu er í lagi að einhver hérna, sem sagt, gerir svona hluti vegna þess að, og líka að því að Eiríkur Bergmann var að tala sem sagt, þessa þunnu hugmyndafræði og að því að vera að nota tilfinninga sem í fólks að þá gleymdi ég að ég ætla að minnast á það þessum að mér hérna, kom í huga í gær þegar ég var að hugsa þessi mála að það var þegar að hérna Áskjöru Jóna hérna
benti vinnandi pólverjum minni mig á allavega voru það velklæddir pólverjar minni mig sem að voru í röð í fjölskylduhjálpinni og hún sem sagt tók fram fyrir röðina aldrað og öryrkja sem að voru veikastir. Já, einstamaður var það ekki líka. Já, það skiptir ekki allir máli en hann nægkvöld að trekkja allt þetta. Býtu þetta rataði inn á alla fjölmiðla, það fór alltaf hliðina yfir hversu hérna vond manneskja hún væri og útlendinga hattar hann náttúrulega. Reykjavíkuborg, vinstrimennir Reykjavíkuborg hóttuð að hætta styrkjana. Nákvæmlega og býtu þetta fyrir nú alþingi. Og líka sko það og alþingismenn er að ræða þetta í pontum Já. En sko skömm þessara fólks á að vera sú að það var engu sem datt í hug að ræða það að fólk að aldraðir og öryrkjar eða einstæði foreldrir þyrfti að standa í röð og bíð eftir matagjöf. Nei, þá snerist þetta allt að hún var að reyna að forgangsraða. Já, sko. Og þetta er með ólíkindum og ef við erum ekki verið að tala tilfinninga sem í þarna, þá veit ég ekki hvar hún er. Þetta heldur engum í huga ræðu pólverjana að hvort að þeir eru verið ósáttir við þetta nokkuð. Það þarf ekki að vera þeir eru ósáttir við þetta. Nei, en þess utan að það breytir það ekki því að ég meina full, hérna frískir hérna kallmenn, að þeir geta náttúrulega farið aftar í röðina og skiptir ekki máli þjóðerni. Ef við erum að tala aldraða öryrkja eða fólk sem með ung börn. Þetta er líka eitt atriði í þessari umræðu. Þeir eru svo hræddir við velferðarumræðuna. Þess vegna sko megum við til dæmis ekki vera með það á stefnuskrá okkar að vilja bæta kjör aldraðra og öryrkja afnema þess að déskotas tekjutengingar sem er náttúrulega bara mannréttindabrot, bara fárónlegar. Hækka persónuafslátt og allt þessi umræða, þeir eru lens í þessari umræðu vegna þess að þeir hafi ekki svörvinni vegna þess að þetta er ekkert á stefnuskráni þeir eru bara að hugsa hvort það sé verið að fella 100 ára gamalt eikatrínur og austafelli eða eitthvað slíkt þeir eru algjörlega komnir úr tengslum við hérna fólkið þetta við höfum miklar áhyggjur af þessu við höfum hérna lausnir fyrir það sem já, við viljum meina það við höfum lausnir fyrir hinn venjulega vinnandi íslenska mann og hún er ekki sú að fylla landið af fólki til þess að hérna á velferðarkerfið eða lækka laun hérna í hérna efnahagskerunum hún er sú einmitt að láta fólk ná endum saman eins og til dæmis með því að hækka hérna persónuafsláttinn en þessa umræðu eru þeir nefnilega mjög hrættir við og við vitum náttúrulega hvernig þetta var varðandi manninn sem að skrifaði hérna, hvað hétt hann og ja, nú manni ég ekki alveg hvað hann hétt hann skrifaði grein í morgunblaðið sem að bara yfirskriftina hvert á ég að flýja hann hérna býr upp á Arnarholti eða bjó öllu heldur já, bjó, já, hendi burtu sennilega búið að henda hann út núna þar er hann að lýsa því hvernig hérna, hann hafði nú loksins ráð á því að á sínum örorkubótum að geta leikt sér herbyggi og það var þarna upp frá þarna var nú lítið herbyggi fyrir væntalega sennilega rándina pening samt sem áður en hann réði þó við það en einn daginn þá fekk hann bréf upp á það að það þyrfti að hérna, hann þyrfti að rýma herbyggið hún er sagt upp leigusamningurinn vegna þess að það vantar herbyggi fyrir flóttamann og þetta er óasættanlegt þarna er náttúrulega verið að mismuna fólki En það, jú, en það er líka fyrirgefið, það er líka náttúrulega það sem er að gerast og það er það að þetta er að verða iðnaður, flottamann á hælisleitenda iðnaður, ég meina það er ekki svo mörg á síðan til að mynda að Rauðakrossin hafið ekki hérna lögmenn á sínum stærðu, nú eru þeir átta og þeir eru náttúrulega allir að starfa fyrir hérna hælisleitendur. Og það er svo margt í þjóðfélaginu sem er að breytast þannig að þetta er að verða sér iðnaður þannig að þetta er orðin hagsmunagæsla ákveðina aðila. Já, við vitum hvernig það er nú bara sér fræði til dæmis í stjórnmálafræðinni eða fjalla sérstaklega það til dæmis hvernig stofnanir eru sífellt í hagsmunagæslu þegar og Rauði krossinn alltaf bara er orðin á stofnun og það er nú reynda langt síðan að það varð mín skoðun að flottamanna iðnaðurinn í heiminum sem sagt já, þessi flottamanna hjálp væri bara orðin að iðnaði, væri bara orðin að business og það er margi gengið á lagið, maður sér til dæmis í hérna breska sjónvarpinu auglýsingar þar sem að hérna, menn ganga ennþá lengra og skætti því að fólk styrki hérna atkvæð fyrir hunda og eitthvað svona sko sem að
mínu viti eru örugglega margt að þessu bara peningablokk. Já, já. En það, maður ætti að hafa áhyggjur á því, hérna, hvert þetta stefnir í þessu málum varandi það hvort að menn eru ennþá í þessu að hugsjón eða bara, bara sem lifibrið. Við líka sjáum hvað þetta leiðir af sér. Við sjáum til dæmis hérna, þegar að gefin grætt passi bara hérna yfir hafið sko og milli landa, þá gerist það að það sko hagnast glæpahópar á þessu. Já, já. Það er þeir sem er að ferja fólkið yfir. Já, já. Það kannski borgar aðlegu sínu í þetta til að komast yfir. Og þar með erum við bara ít undir þá glæpastarfsemi. Jú, jú. Þetta er bara einnar. Það er einnar út allan heim. Mm. En svo er líka svo merkilegt að ef maður ræðir þetta svona eins og við erum að ræða þetta núna, að þá hefur maður ásakar mannhattur og að maður vil ekki hjálpa hann, þetta snýst ekkert það, þetta snýst og þetta hlýtur alltaf að snúast hvenær höfum við hérna, eða sem sagt hvaða fjármagn höfum við, hvaða bólmagn höfum við og snýst þetta ekki að leysa deilur hérna í þessum löndum sem að ástandið er vegna þess að síðan hérna fréttum maður af þessum, hérna þessara albansku fjölskyldu sem að fékk vegabréfin og nú eru þau í stökustu vandræðum vegna sem nú blasir við þeim íslensku raunveruleiki þau eru ekki á bótum sem hérna hælisleitundur leikur. Já, þetta dæmi mitt með þessa albönsku fjölskyldu hérna er náttúrulega sko hérna konkrét dæmi bara hvað þetta fólk og alþingi er orðið, já ég veit ekki hvað maður orða maður nota, sko algjörlega galið að gjaldfella íslenska ríkisborgar rétt svona ríkalega, ég meina af hverju fara það ekki bara að selja hann líka. Já, það er náttúrulega kannski ekki að þetta kannski tala um þetta svona en maður veltir þessu fyrir sér eins og þú varst að tala sem sagt, hvernig fámönnur hópur getur þrýst á stjórnvöld til að breyta hérna sem sagt, fyrri ákvörðunum sínum og úrskurðum hérna eins og útlendingastofnunar sem að hérna er það hérna, svo stofnun eða það vald sem að hefur og segir nei að hérna, ráðherra skuli grípa fram í bara vegna þess að fá mjög önnur hópur og krefst þess. Já, ég meina þannig að komum við aftur til dæmis að þeim heljar tökum sem að þessi hugmyndafræði og þessi hópur hefur á fjölmiðlum. Mér dettur mitt í hug dæmiðum kennara í verkmyndaskólanum Akureyri sem að tjáði sig á Facebook hérna hugmyndafræði Íslam. Það var fréttamaður á fréttablaðinu sem að fór að fjallum þetta og náttúrulega neikvæðan hátt og dróð þetta allt niður og enda svo fréttin á því að hringja í skólastjóra verkmyndaskólan sem Akureyri og hreinlega að spyrja því hvort það sé hægt að hafa svona mann í vinnu með svona hugmyndir. Við vitum hvað varðum mann hérna Snorra, já. Hann var bara hinnlega rekin já. Þetta er náttúrulega mjög, þetta er þróun þetta er þessi angi af þessum fasisma sem ég er að tala þetta eru þeirra aðferðir þetta er þróun sem við ættum að hafa virkilega áhyggjur af Ég hef það allavega því að þetta er orðin svo mikil hérna skoðana og tjáningar hérna frelsiskúun sko, sem að vera að beita nákvæmlega eins og þetta eða að vera hóta eða að hóta hérna fólki að vera á síðu íslensku þjóðfylkingarinnar þú veist að þetta er allt liður í þessu sama og er óhugleg þróun og við eigum að segja nei takk við henni og við bara sinnjum henni bara sem þjóð þetta er ekkert boðlegt en við ætlum að hérna ljúka þessu hérna, bara ég hérna, þakkaði kjærlega fyrir komin helgi. Já, herðu, mér langar rétt í lokin bara til þess að segja frá fundi sem að, hérna, aðalfundi sem við ætlum að vera með á í Austursal Kaffi Katalínu í Kópavogi 29. júni klukkan 19. kvöldið og þar ætlum við að kjósa formann og varaformann og stjórn og undibú okkur fyrir haustið, þetta verður bara stuttur en hnitmiðaði fundur. Ætlum við að bjóða fram í öllum kjördæmum? Við ætlum að bjóða fram í öllum kjördæmum, já, og með þessar popúlísku hugmyndir, eins og það eru kallaðar. Náðið að manna lista? Já, það er að merkilega, sko, hérna, það er komin vísir, held ég, að listum í öllum kjördæmum, sko. Já, mikill meðbyr. Það er nefnilega mikil meðbyr, hann er bara ekki alveg upp á yfirborðinu eins og ég hef búin að segja kannski áður að hérna, fyrstu viðbröðin sem að við fengum við þessari flokkstofnun voru frá fólki á Norðurlöndum, Íslendingum á Norðurlöndum sem voru að hafa samband við okkur og segja herðu, endilega bjóðið fram, ég hérna, stiði ykkur
og ég vil að ég bjóði fram en þess að ég er búin að sjá hvernig ástandið er hérna á Norðurlöndum. Ég vil ekki að þetta ástand komi til Íslands. Nei, og maður einmitt sem sagt, getur vel séð þetta í bókinu einmitt hjá henni Heiku Stórhug hana, hérna þjóðupláunni, þar kemur þetta vel fram og er óhuglega lýsingar og ég ætla að minna sko, ég nú líka kveðjaði Helgi, þakka að kælega fyrir og, takk fyrir það og, en ég ætla að minna fólk á að það getur farið inn á útlendingalögin í þjóðaratkvæðagreiðslu sett þetta inn á leitastreng og þá kemur upp hérna undirskriftasöfnin í sambandi við það að hvetja forsetan til þess að vísa þessu í þjóðaratkvæðagreiðslu og nú ætlum við að taka okkur smá hlé. Útvarp saga, besti vinu þinn. Sólbrúnkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion er vinsalasta body lotion á Íslandi. Það bætir húðinu upp efni sem hún tapar í sundi, sólbaði, busli á sólaströnd og viðheldur æskuljóma húðarinnar. Sólbrúnkan endist 6-8 vikum lengur. Þú far sólbrúnkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion og gula Fruit of the Earth ekelið í apotekum. Ertu búin að skipta tímaremina? Eða ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerir þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímarem og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bifræðastillingar, Faxafirni 12, sími 588-2455. 588-2455. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Er tölvan að bila? Þá þartu tölvuvinn. Tölvuvinir er tölvuverstaði ferskastir í faginu. Tölvuvinir Langholtsvegi 126, sími 445-0100, 445-0100, tölvuvinir.is. Borgarapótek auglýsir, frí lyfjaskömmtun, hagstætt lyfjaverð, sérkjör fyrir ellilífeyrisþega og öryrkja, góð staðsetning og gott aðgengi fyrir fatlaða, opið alla virka daga frá klukkan 8-18, Borgarapótek, Einkarekið apótek, Borgartúni 28, sími 553-823-31, 553-823-31. Amerísk og öðruvísi, kostur, Dalvegi. Bernhöftsbakar í auðlýsir, glæni rúmstykki á aðeins 80 krónu stykkið, Bernhöftsbakar í Berstaðastræti. Hefurðu prófað undraglans, bílasáp og bón? Frábært sumarefni sem virkar vel á dauðu flugurnar á bílum og gefur mjög góðan glans. Auðveld leið til að hafa bílinn vel bónaðan með lítilli fyrirhöfn. Fæst á flestum bensínstöðum, húsasmiðinu og bíkó. Undri. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum. Dún og fýður, Laugavegi 86. Útvarp saga í Þorlákshöfn, FM 99,1. I want to be
Cardigans, Rise and Shine, en þetta lag vel við það sem við ætlum að fara einmitt að vekja fólk. Já. Við ætlum að vekja forseta frambjóðundur. Já, já, alveg á þessu. Ég eiginlega frekar á því að fólk sé kannski komið fram úr núna. Heldur það? Já, spurning hversu hrest það svona fyrsta mánuðana. Það það sem okkur langar eiginlega að vita. Já, sko, þreyttir forseta frambjóðundur, þeir eru náttúrulega... Svoðandi ennþá. Sennilega svoðandi. Það búið að vera ekki að gera hjá þeim. Það spurning, það spurning. Ha. Eða hvort þessi var svona ægilega morgunglöðin svo við tvö hérna. Já, það ha. Spurningin. En ég held að Ástu Magnússon sé á líðinni. Ástór? Já. Blæsvar og sæll, Jóhann heiti útarpið sögu. Þú ert í beinni útsendingu, ákvaðum að vekja svona bóðni til. Sælli. Já, já, ég er löngu vaknaður. Já, já. Sælli, etið hérna líka. Ha. Hvað segirðu Ástór? Það löngu vaknað, segirðu. Hvað gera fórsendur frambjóðin hérna Ástór Magnússon svona fyrsta mánana? Það svona að lesa yfir fjölmiðlana svona á netinu og svoleið svara skilabóðum og pósti. Já. Já. Löngu vaknaður, hvað er morgumaturinn? Er ekki byrjar ekki að taka kaffinu og svona? Nei, það kemur fljótlega. Já. Já. Já, fljótlega eftir að þú vaknar. Þannig þú ert bara hérna morgun hress og glaður. Það ekki farið í sund eða í göngu. Já, sundum svarið smá líkamsrækt. Já. Já. Já, já. Út að ganga og svona? Já, ég farið í svona líkamsræktastöðsundum í holtakurum. Já, já, já. Já, já, það er fínt. Þannig átt að vera. Hugsa heilsuna. Já, já. Já, já. Ha, hvernig hefur hérna baráttan gengið? Nú ertu búin að taka þátt hérna nokkru sinnum. Já. Er eitthvað öðruvísi við þessa hérna kosningabaráttu og fyrri? Nú ég í svolítið sjokki núna í morgun sko að lesa hérna á netinu um bund sem hann Davíð Oddsson hélt í gær. Já. Kvöldi. Mm-hmm. Þar er einn bloggari, Halldór Jónsson, hérna hann sem að skrifa á blogginu og segist hafa verið á þessum fundi og það segir hann svona, Davíð rifjaði þetta upp og bætti við að nú væru akkurat 1.8 frambóði til forseta eins og jólasynandir hefur verið talsins í þátt að kosningabarátta væri þó harla sérkynlega á stundum. Já. Til dæmis hefði Ástór Magnússon gaukaði sér blaði á einum fundinum þar sem stóð á aðeins þetta. Þú ert búin að drepa 3.5 milljón manna. Davíð sagðist að voruði klumsa fyrst, en á að segja þetta væri bara töluvert. Og seinni stigi fundarins var Ástór eins og að búin að lækka þessa tölu í 1.5 milljón og sagði Davíð sig hafa orðið fegin svona stórum afslætti svo snemma. Ég veit ekki hvað ég á að segja. Ég hægt að grínast með það er búið að drepa 100.000 manns með stuðningi okkar Íslendinga getur maðurinn sem að stutti innrásin í Írak, gaf pólitíska stuðning til þess að voðaverka verið að grínast með þetta á framboðsfundi til forseta Íslands. Já, þér er brugðið. Mér er bara mjög brugðið og þetta er bara, ég veit ekki hvað ég halda, hann neitar að ræða þetta mál við mig í útsendingum og þannig að stuðning Íslands, þetta er mjög alvarlegt mál vegna þess að Bús gerði innrásina í Írak eftir að byggja pólitískan stuðning meðal annars frá Davíð Oddssyni. Við vorum einna bara fáunum löndum í heiminurinn sem stuttu þetta og svo kom skýsla út í fyrra eins og ég sagði hann frá í Ríkisútvarpinu að það væri búið að drepa 1,3 milljónir manns með þessum voðaverkum sem að fylgdi kjölfari og að maðurinn skuli grínast með þetta það fólk og liggja allblóðu það búið að missa útlinn en nú, og drepa börn gamanmenni, konur en ástæður, nú náttúrulega hefur við ekki Davíð Oddsson, þannig að hann getur náttúrulega ekki svara fyrir þetta já, ég en, skora nei, bara á ykkur að bjóðunum að koma í þátt með mér og ræða þetta já, en nú ætlum við, því nú vorum við bara að ræða sig sætt hvernig hérna fórsetu frambjóðunir vakna á annað. Já, það er ekki hægt að strika yfir svona hluti. En við höfum ekki, eins og ég segi, við höfum ekki Davíð hérna til þess að ræða þetta, þannig við getum ekki tekið þetta mál. Vil ég ekki bara pröfa að slá að þráðin til þess að tengja okkur saman í símtalið? Það var í vakning dagsins maður. Já, það er bara því miður, þá er það ekki bóði, það er ekki hægt hérna.
Við höfum ekki þennan tækja búna til þess. Ég á svona tækja en, búna til hérna hjá mér og já, þú voru þá bara með líðvarpið og Artrúði velkomið að fá þennan tækja búna þar það tengi átta mann saman í útsending. Herðu, við þökkuðu kærlega fyrir það boð, við hérna flytjum við flytjum það til hennar hérna á eftir. Já. En engu að síður, hvað er hérna, er eitthvað öðru sér við þessa baráttu heldur en baráttuna hérna áður? Sem þú tekið þátt í, er þetta allt eins? Þetta er óskup svipa, það er frambjóðandi sem að er með mikinn stuðning fjölmiðlan og það hefur skekkt náttúrulega myndin alveg eins og hefur gerst áður að gerðist 1996, hann var kosinn sá forseti með stuðningi fjölmiðla veldis. Já. Framkvæmdastjóri hans frambóðs var jafnframt framkvæmdastjóri Norðurljósa sem var undanfærið 365 miðla og við erum að sjá þetta náttúrulega hafa endurtekið sér núna og auðvitað líka hvernig að rúvar nota til þess að skjóta einu frambóðin á loft og koma með í forgangs umfjöllun og þetta og svo er nú komið ljósara bak við þessa tvo frambjóðu sem eru efstir er sama stjórnmálaflokkur eða sjálfstæðisflokkur eða fólki á bak við þann flokk. En er við ekki En finnst þér ekki hérna sem sagt munurinn vera kannski sá þá og nú að almenningur er kannski betur meðvitaður um þessa hluti? Nei, ég held nefnilega almenningur að ekki verið meðvitaður um þetta og ég er búin að vera að vekja núna aðtykla á þessu og á netinu og fá mikla skömm í hattinn fyrir að vekja aðtykla á þessu. Mér finnst almenningur alls ekki það að verið vakandi yfir þessu. Mér finnst einnig almenningur alls ekki að verið vakandi yfir þessu í útlendingalögum sem að var verið að samþykja á alþingi sem að eru með hann einhver á greina sem að virkilega þarf skoðuna við upp að venda hérna íslenska þjóð og ég vakti aðtykla á þessu. Mm. Það tók engin annar forstaframbjóðandi undir það í tæktinu þetta á RÚF sem vorum fyrst öll og vakti aðtykla það var bara daginn eftir að þetta hafi verið samþykja á alþingi og þá sagði ég er ekki rétt að forsetin tali við þjóðina og spyrja hvort að það sé einhver atriði í þessum lögum sem þyrfti að kíkja þess betur á áður en þau verða samþykkt. Ég við megum ekki gera lög sem virka eins og segull að landinu fyrir flóttamannsnum. Það eru 63 miljónir manns núna á flótta. Jú. Bara 1% af þessu fólki ef að kæmi til Íslands er 630.000 manns. Það er næri helmingi fleira fólkaldur en íslenska tjóðin. Það myndi bara gjör bylta og breyta íslensku þjóðfélagi að fá hann mánuðum og þetta er hættu ástand. Þess vegna er svo mikilvægt að við séum ekki að hæðast að því sem gerðist í þessum voðaverkum eins og hann Davíð Oddsson er sagður að hafa gert vegna þess að nú ætlum við ekki að ræða þetta eins og ég sagði við, hann er ekki hér til þess að svara. Þú ert eins og aðrir fjölmiðla menn reynir stöðu að þakka niður í mér. Ég er ekki sattur við það að þessu stöðu að þakka niður í mér. Ég er engin geðilsku punktið að svolítið þessu sumir að halda fram. Þú er alveg fess og bjartsýn og ég er bjartsýn á það að íslenska þjóðin geti látið gott að sér leiða en til þess að sé að láta gott að sér leiða og láta ljós íslenska þjóðin að skína þá það náttúrulega að byrja á því að berja niður svona mótmæli eins og ég er að fá frá fjölmiðlamönnum þegar ég er að reyna að tala sannleikann. Ég skil því að nú ertu búin að fá að fullt ekki verðlega að tala sannleikann að því engin hérna sem við hefum hringt í hefur fengið að tala svona eins og þú hefur gert skilur við hefur verið að tala um hvað fólk er að gera hérna ég læt náttúrulega bara ekki vafa yfir mig og þú ert stöðuð að vinna að taka niður í mig og það er bara ekki til fyrir mig samtalið, ég sko þú eru átt að því ástólminn samtalið áttu ekki að snúast þetta stjórna og það er það sem að þú ert að spyrja mig hvernig mér finnist kosningabartunum, ég finnst þannig einkennist af því að fjölmiðlar og fjölmiðlar reynir að stjórna umræðinni og ég held að þið reynir allt og mikið að stjórna umræðinni. Jæja, herðu, en nú ertu búin að koma þessu fram þannig að nú ætla ég bara að spyrja því að lokum og ég ætla að beða um að svara spurningunni ekki hérna svarin á einhvern annan hátt hérna, hvað er framundan er komið stress í þig eða og verði þetta bara hérna fundahöld hérna það sem eftir þetta þessa daga sem að framundan eru? Ég er til taks að mæta hjá ykkur og öðrum sem að vilja tala við mig og bóðskapin en það er náttúrulega bara 2-3 daga núna í kosningar já, já.
stötu tími til stefnu og, já, og ég bara skora á fólk að íhuga vel hvort það vill sjálfstæðslokkin inn á Bessastæði eða eitthvað annað, hvort það vill manni eitthvað mig sem að þorir að tala og þorir að vekja athygli á því sem að þarf að vekja athygli á og það náttúrulega þarf svona einstaklinga eins og mikil þess að ná fram einhverjum nýjungum eins og ég er að tala að byggja hérna upp nýjan atvinnuveg sem að gæti Jæja, en núna þá skapað 600 miljardar þjóðatekjur en hann atvinnum við sambandi við friðanmál, umhverfismál Já, það kannski má benda fólki á að kíkja En það er ekki ég vil ekki að við opnum upp á gátt landi fyrir flóttamenn ég vil að við saminum fáum þjóðarleit og allir að saminast það að leysu þessum vandamál þessar fólki fyrir að heima Við erum samanlega Það er ekki verið að flytja fólk miljónum saman á milli heimsal og það er engin lausn, engin framtíð lausn það mun bara leiða til upplausnar og styrjaldar Við erum samanlega Það er eins og þegar við erum í fluginu sko Ég læri það því ég læri það flugmaður þá ef eitthvað gerist aftan í farþegarýminu sko, þá verður maður alltaf fyrst að hugsa það að flugvilin stefni örugt áfram og sé rétt stilt á hleypur aftur í að bjarga ykkur þar, þannig að það verður alltaf að maður verður að hafa svona smá skynsemi til að bera til þess að geta bjarga allri heildinni. Og við látum þetta verða að loka orð og síðan segjum við hérna. Ég ætla kannski að fá að segja eitt. Ég ætla að benda fólki á að kynna sér bara málundagstórs á forsetakostninga.is. Það gerir þetta mér. Jú, það gerir það forsetakostninga.is. Kíkja á það. Allt í lagi. Já, þetta var Ásta Magnússon Við kannski reynum við að vekja einn frambjóðanda í viðbútt Ég var að reyna það Já, prófaðu Já, þú var að reyna Annars er Er þetta orðið nánast bara langt liða degi núna Klukkana orðið níu Já Svo er náungi fórstofnabjóðan Það ringið bara eitthvað númur til bæ Og reynum að vekja einhvern Vekja einhvern annan Já, vekja einhvern annan Það er ekkert víst að Er ekki allir vaknaðir? Jú, ég held hann. Ég held hann. Flestir. Hann er Hildur. Góðan daginn. Góðan daginn, Hildur. Þú ert í beinni útsendi í Útvarpinu og við erum að vekja forsetaframbjóður. Já. Erum ekki skemmtileg. Þetta er Jóhann og Edith Alvarsdóttir. Já. Jóhann, þetta vekja forsetaframbjóður. Já, við erum að vekja því. Já, við vorum að reyna það. Okkur tókst að vekja. Það er alltaf verið að taka feil á mér og heilti dýra eftir við það, þú veist það. Já, er það? Já. Þú veist að taka feil á mér og henni heilti Þórðar. Þetta er röng Hildur. Já. Þetta er svo rétt Hildur. Gaman að þessu. Það er röngu Hildali. Já. En þegar ég nefnilega var daginn í síðasta viðtali, já. Að þá var fórandur að hlæja þessu vindinu á Facebookinu því að og gerir grína þessu og setti þennan Facebookinu hér sér að Hildi Þorstundsdóttir var eitthvað í forsetaframboð og svo hitti ég hann að Hildi Þórðar hérna, ég var að hérna, ég nefndi henni hafa með enn Götalundaginn og það var hann Hildi Þórðar að hlýna mér og hann fannst þetta vola myndi og hann lagði svona að hitta Hildi Þórstundsdóttir sem að Þú voru ekki bara að vilja að leika hana, það hefði nú verið alltaf skemmtilegt. Já, gaman að því. Ég er ekki frambú, ég er ekki alveg að hugsa þannig. Nei. En ég fengi hennar okkar upplýsingar um númer, en það er alltaf leið, það er bara gaman að heyri þér. Gaman að heyri þér, Jóa minn, ég kannast aðeins að Jóa. Já. Þetta var bara svona skemmtilegt að lenda í þessu. Maður getur alltaf átt vona á einhverju svona í beinni. En það er líka alltaf leið vegna þess að við erum með það lítið tíma, við hefum ekki getað gefið sem það hefði frambjóðandi. Þetta er betur að gera en að tala við mig. Þú getur að Hildur verður að búið ekki til þú nörðin eftir að ég hefði stólað um einhverjum dýrmættum mínútum Nei, við ringjum örgli hana bara morgun Við finnum út af því Takk fyrir þetta Hildur mín og gangi þér bara vel Já, gangi þér vel Í allir bandur sem þú ert í Já, takk fyrir það Takk fyrir, já, bless Já, þú svona getur þetta nú gerst í beinni Ég segi það Þetta er gaman að þessu Já, mér finnst þetta að vera bara skemmtileg Já, og líka, sko, hún er dýra vinnur, þessi. Já. Og hefur verið að berjast fyrir réttin dýra og hérna, bara þú kona.
Og svo reyndar, hefur hún eitthvað tengingar við dekafjölskyldina sem að vísa á landi? Já, já, já. Hún hefur verið að fylgjast með þeirra máli og svona kynna sér þeirra sögu. Þannig að hún hefur nú, er á ýmsum vikstöðum, sko. Já. En gaman að þessu. Við heyrðum hérna í Ástóru Magnússoni. Við ætlum að reyna aðra að fórsetta frambjóður um okkur vona við hittum að rétta frambjóður. Já, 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 já. Annars, hérna, sko, þá bara, hérna, spjöllum við þann sem við vekjum. Já, ha. Já. Ég meina að þá getum við bara fengið að vita hvernig er landin, sko, svona, kannski almennt, hérna, á mótnana og svona. Það er nú gaman að gera það. Ha, já. Aftur hvernig ætlar þú að kjósa? Já, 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 já. Ja, við höfum kannski átt að, já, já, og við höfum kannski átt að spyrja hann að því hvort hún ætlaði kjósa nöfnu sína eða hvort hún var búin ákveða sig. Já, ég held að hún fá alveg örugglega atkvæða á þetta. Alveg bótt þétt. Já, já. Þetta er gaman á þessu. En það er komið að leiðalokum hjá okkur í dag. Já. Það er bara þannig. Við fengum til okkar í morgun Dr. Ólafur Dýrmundsson, ráðunaut fyrirverandi. Við ræddum matvælaöryggi og búvörusamninginn og samþjöppun í landbúnaði og lyfjanotkun og fleira. Já, það mjög áhugavert. Og svo komur Helgi Helgason, formaður, en ekki til að formaður þjóðfylkingarinnar. Jú, jú. Og hann ræddi við okkur þjóðernispopulisma og alþjóðahyggjupopulisma. Já. Alls konar populisma. Já, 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 já. Hann mjög fróður þetta efni og er svona bend á það sem kannski mætti fara betur. Já, eða fróður og ekki fróður, ég veit það nú ekki, en það er náttúrulega með þennan hérna, í íslensku þjóðfylkingunni, þar sem að þeir eru að bjóða fram og það er sem sagt verið að gaggrina þá einmitt fyrir þennan þjóðernispopulisma, þjóðremping og annað sem að ég skil nú ekki sjálf sko, að því að maður nú stoltur að því að vera íslendingur og stoltur að þjóð sinni og íslensku tungunni og íslensku gildónum og svona. Ekkert að því. Ekkert að því og síðan þessa kúun og þöggun. Þetta er hrættið að það eru Íslendingar. Já, nei. Það er alltaf eitthvað fólk sem vill hafa vitfriðurum. Það er bara svo leys. Alltaf þannig. Já. En við kveðum þér í dag. Gerðu það. Jóhann Kristjánsson og Edith Alvarsdóttir. Já. Þakka fyrir sig. Og segjum takk fyrir að hlusta og verðið sæl. Verðið sæl. Útvarpsaga, besti vinu þinn. Lakkristúndur mætir í EM-partí og tala við sjónvarpið eins og þjálfari í japanski bardegalist. Hva? Fyrir við síðareglur samurajans og brýnir fyrir leikmönnum að anda djúft, halda aga og beisla lakkristúndrið innan með sér. Það var kannski ekki allir þólimæði fyrir þessari yfirvegun, en það dundur gott á bragðið. Hva? Hvaða góu karakter verður í EM-partíinu þínu? Verðið þér af góu. Er ódýrar að hringi 1890 til að fá upplýsingar um símanúmer? Bittu, vissir það ekki? Þeir eru nýjir á markanum, ferskir og svara allan sólarhringin, alla daga og miklu ódýrari. 1890, allir eru að hringja. Út eru komnir tónleikardiskar DVD og CD með Rúnari Þór, þar sem öll þekktustu lög Rúnars hljóma. Gestir eru Páll Rósinkrans, Megas og Gylfi ásamt fimm manna hljómsveit. Diskarnir fást á Kaffi Katalínu, Hagkaup, Pennanum Eymundsson og öllum betri plötuverslunum. Það er alltaf gott veður til að grilla. Kjötið, hvernig skuli meðhandla það og meðlætið skipta sjálfsögðu máli. Allt þetta er þó til einskis ef sósan gleymist, því þar liggur.
fullkomnu líf. Hvar er sósan? Ef finnst hún, gerir gott betra. Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980. 699-6980. Þak.is. Nikita Selolía. Nikita Selolía fyrir hunda. Gefðu besta vininum Nikita Selolíu við hárlosi, liðverkjum, kláða, aumum þófum og feldurinn verður glansandi. Dýralæknar mæla með Nikita Selolíinu fyrir hunda. Fæst í dýraspítölum, fjarðarkaupum, melabúðinni, gæludýrum.is og apotekum. Breiðholts og Kópavogsbúar, komið í styrtarmarkaði til styrtar fjölskylduhjálpar Íslands, Iðufelli 14 og Hamraborg 9 Kópavogi. Hjá okkur er allt fyrir alls konar fólk. Geri góð kaup.